vaziyeti tarif etmege azırmız. Studiyada men, Lenuza Bürseitova, çalışam. Hayırlı aqşamlar. Er yıl aprelniñ on ekisinde Kosmonavtika künü qayd etile. Tamam 60 yıl evelsi Yuriy Gagarin Vostok bir adlı gemisinde ilk sefer kâinatqa uçqan edi. Qırım da kâinat ögrenilüvi tarihında degerli yerni aldı. Mında Lunahod degen unikal kosmik apparatnı sınap baqtılar. Mevzunıñ devamı bizim levhamızda. Bu fotoresim Korolövnıñ iş yerinde konstruktor bürosında çekilgen edi. Ğurur ve közyaşlar ile İlya Salçikov öz studentlik çağını hatırlay. Oña, yekâne qırımtatar yigitine, keçken asır altmışıncı senelerniñ başında Moskva aviatsion institutına oquşqa kirip oldı. Soñki kursta İlya Salçikovnı kâinatı boysundırğan Sergey Korolövnıñ instruktor bürosına teklif ettiler. İşke keldim, qabul ettiler, çalışıp başladım. Maña, yaş mütehassısqa da müendisler gruppasını berdiler. Ve Ayğa uçacaq N bir adlı aerodinamik kosmik raketanı uçuvğa azırlamaqnı avale ettiler. Yaş alim aerodinamika ve uçuv dinamikası kibi suallernen oğraştı. Tamam şu vaqıt o, efsaneviy uçucı Amet-Han Sultan ile tanış oldı. Bugün Yuriy Gagarinniñ işini çoqusı diger kosmonavtlar devam ete, böylelerden biri Anton Şkaplerov. Yaqında Baykonur kosmodromında o, 65-nci devamlı ekspeditsiyanıñ ekipaj komandiri vazifesinde nevbetteki uçuvğa azırlana edi. Gagarinniñ uçuvı cesaret sayıla. O vaqıt bir kimse bilmey edi, adam buña dayanırmı, yoqmı, yerge qaytqan soñ onıñ psihikası nasıl olur. Yuriy Gagarin öz uçuvınen kâinatqa bugünki künden yetip barmaq mümkünligini, insaniyetlik içün çalışmaq ve yaratmaq mümkün olğanını tasdıqladı. Bizim ögümizde tolu kölemli teleskopnıñ kopiyası, bunı bizim observatoriyamız etken edi. Kâinatqa uçqan teleskopnıñ optik sistemaları, yani küzgüler yaratıldı. Mında bizde kopiya yerleştirildi. Umumen üç nusha yasalğan edi. Qırım astrofizika observatoriyası kâinat ögenilüviniñ temelini teşkil etti. Birinci sputnik 1957 sene oktâbr dörtünde yollanılğan edi. Bizde kâinatnen bağlı çoqtan-çoq programmamız bar edi. Çeşit aletler yaratıla edi, olar çeşit devirlerde kâinatqa uçıp, anda közetüvler keçire ediler. Eñ meşur yer bu Astron adlı kosmik observatoriya. Biz onıñ içün ultrafiolet teleskop yaratqan edik. Onıñ diametri 80 santimetrni teşkil etip, o vaqıt dünyada eñ büyük teleskop edi. Bugün observatoriyada kosmonavtikağa qol tutqan programmalarnıñ sayısı çoq. Misal olaraq, Şain adına küzgü teleskopında yetmişinci seneleri ayğace mesafe belgilenilüvi boyunca işler alıp barıldı, ilmiy teqiqatlar içün hadimler devlet mukâfatını elde ettiler. Bizim künlerimizde teleskop yardımnen teqiqatlar devam ete, amma endi biraz başqa formatta. Şimdi bu sputniklerden qalğan şeyler közetüvde iştirak ete, tek soñki on yıl devamında dört yüzden ziyade kosmik çöplük parçaları belgilendi. Elmaz Ablakimova, Sevilâ Memetova, Vitaliy Golubev ve Maksim Golubev, Millet içün. Kosmonavtika künü Aqmescitte Sergey Korolövnıñ ve Yuriy Gagarinniñ abidelerine çiçekler qoyuldı. Em de Kosmonavtika alleyasında fotosergi keçti. Anda 17 stend taqdim etildi. Er birinde birinci kosmonavtnıñ arhiv fotoresimleri, onıñ alınma sözleri ve fikirleri. Qırım Devlet Şurasınıñ mebusı Valeriy Aksönov bu mevzu yaşlar içün pek müim olğanını qayd etti. Biz öseyatqan nesilimizge toplanğan tecribemizni ve Qırımda kosmik faaliyetnen bağlı olğan tecribeni, Fevzi Yakubov adına Qırım müendislik-pedagogika universitetinde Yuriy Gagarinniñ yaşayışında Kuba saifesi adlı icadiy konkursnıñ neticesinde gala-kontsert keçirildi. İlk sovet kosmonavtı Fidel ve Raul Kastro em de Ernesto Çe Gevara ile körüşken edi. 1961 senesinde Gavanada keçken mitingde millionlarca adam ögünde Yuriy Gagarinni birinci olaraq Kuba ordeni ile mukâfatladılar. Böyle etip ürmet kösterildi. Sovet-Kubin munasebetleri inkişafına büyük isse Qırım müendislik-pedagogika universitetinde bir qaç mevzuiy serginiñ mevzusı oldı. Pek memnunmız, çünki biz mart ayında mında sergi keçirgen edik. Soñ o, ilmiy-ameliy konferentsiyağa çevirildi. Men, bu tedbirde, bu kontsertte studentler iştirak etkenine pek quvanam. Konkursnıñ ğaliplerini bir qaç nominatsiyada belgilediler, bu vokal, horeografiya, dekorativ-ameliy sanat ve digerleri. Umumen on beşke yaqın mukâfat berildi. Teşkilâtçılar qayd ettiler ki, zemaneviy yaşayış tamam birinci adam kâinatqa uçqanından başlandı. Yuriy Alekseyeviç Gagarin ayta edi ki, bu tek onıñ yararlığı degil, bütün sovet halqnıñ yararlığı edi. Onıñ içün er birimiz umumiy işke dane-dane isse qoşsaq, bizge tek yer küresi ve kâinat degil de, umumen bütün alem boysunır. Ayan, Sabla ve Aqmecit suv anbarlarına keçken afta devamında eki kere ziyade suv qoşuldı. Umumen bu üst menbalardan aman-aman 8 million kubometr suv çıqarmaq mümkün. Bu aqta suvnen teminlenüv saası ile bağlı brifingde Qırımnıñ vitse-premyer naziri Svetlana Maslova haber etti. Eger yağanaqlar boyunca pozitiv tahmin evelki kibi qalsa, Qırımda suv berüv grafikleri deñişe bile. Aqmescit ve Aqmescit rayonına suv bergen suv anbarlarda kölem böyle, Aqmescit suv anbarı faydalı kölemden 5% tolu, Ayan suv anbarı bugünki künde eñ tolusı, suv 75 fayıznı teşkil ete, Sabla suv anbarı 9 fayızğa tolu. Esirler faşist lagerlerinden azat etilüvi halqara künü tünevin qayd etildi. Qırım Cumhuriyetiniñ Devlet Şurasında Krasnıy kontslageriniñ maketi taqdim etildi. O, yarımada işğal etilgen vaqıt olğanı kibi taqdim etildi. Tarihçiler, etnograflar ve cemaatçılar bir yıl devamında çalıştılar ve lagerniñ bütün territoriyasını ğayrıdan tiklep oldılar. Alimler öz közlerinen körgen insanlarnıñ şaatlarına, alman aerofoto çekimlerine ve 44-nci senesi olğan video malzemelerge esaslandılar. Qırımda 200 biñ adam öldürilgen edi, bizim halqımıznıñ büyük bir qısmı yoq etildi. Bu yara alâ da tüzelmedi. Bu bizim Qırım tarihımıznıñ bir parçasıdır. Soñki yıllar devamında bu deşetli vaqialarğa ve olarnıñ hatırasına büyük diqqat ayırıla. Bu natsizmge qarşı aşılamadır. Parlamentniñ spikeri qoştı ki, yaqın vaqıtta kontslager Krasnıy memorialınıñ üçünci nevbeti qurulıp başlacaq. Onıñ sözlerine köre, endi birinci cemaat diñlevleri keçti. Aqmescitte Ulu Vatan cenkiniñ partizanlarına ve podpolşiklerine bağışlanğan abidege çiçekler qoyuluv merasimi keçti. Hatıra tedbir Qırım paytahtı nemse-faşist basqıncılarıdan azat etilüv kününe bağışlandı. Yetmiş yedinci kere böyle künni aprelniñ on üçünci künü qayd etecekler. Bu aqta bizim levhamız. Tedbirniñ iştirakçileri arasında cumhuriy veteranlar, partizanlar ve podpolşikler teşkilâtınıñ reisi Tatyana Simiusova. Onıñ anası Vera Paliyenko cenkleşken edi. O, Cenübiy birleşmeniñ dörtünci brigadasında altıncı partizan otrâdınıñ iştirakçisi edi. İstihbarat ile oğraşa edi, em cenkçi, em de emşire edi. Beşuy uruşında yaralanğan edi. Şeerni komandir Dementyev ile azat etken edi. Olar suv anbarlarını minalar ile blok etilüvden azat etmek kerek ediler. Olar şeerge Bağçasaray betten kirdiler. Tamam partizanlar beraberlik tırışqanları içün Aqmescitni azat etip oldılar. Tatyana Simiusova aytqanına köre, cenk onıñ anasınıñ hatırasında teren iz qaldırdı. Cenk seneleri aqqında hatırlavlarını o balalarına ve torunlarına yetkizip oldı. Balalar mektepte inşa yaza ediler ve anam bir şeyler tarif etkende qaç adam suvuqqa, açlıqqa dayanmayıp elâk olğanını hatırlap, nervalanıp başlay edi. Bunı hatırlamaq pek ağır edi. Al qaranfillerniñ aqımı toqtamay, çiçekler ile kelgenler arasında arbiy oquv yurtlarınıñ studentleri, cemaatçılar ve yerli akimiyetniñ vekilleri. Memuriyet reberligi içün de, cemaatımız içün de pek müim şey, bu qırq beşinci, qırq altıncı seneleri yüz bergen vaqialarnıñ müimligini yaş nesilge yetkizmektir. Çeçeklerni 51-nci ordunıñ askerlerine bağışlanğan hatıra işaretine qoydılar. Cenk başlağında bu ordunıñ vazifesi, Qırımğa duşmanlarğa yol bermemek edi. 1944 sene aynı bu ordu yarımadanı azat etti. 51-nci ordu aynı bu yerde şekillengen edi. Endi tarihiy yerde monument tiklenildi. Qaramanlar ve olarnıñ cesareti aqqında hatıra yaşay. Liliya İslâmova, Diana Bekmambetova, Akim Bekirov, Millet içün. Doquz Şuraviy Birlik Qaramanlarğa memorial territoriyasında Aşağı Camin yurtu köyünde Qırım studentler cumaertelik keçirdiler. Ğalebe desantı leyha boyunca tedbir keçirildi. Nasıl işler yapılğanı aqqında Lilâ İslâmova. Eski sılavlar yerine yañısı, divarlar boyalanuvı, skemleler yerleştirilüvi, çöplük cıyıştırıluvı. Sovet Birliginiñ doquz qaramanına bağışlanğan memorial kompleks territoriyasında adam çoq. Ellerine qolçaqlar kiyip, kürek, tırnavuç ve tamirat içün kerekli şeyler alıp, studentler meydannı tertipke ketireler. Bunı em grajdan, em vatanperver borc ifade ete. Episi abidelerimiz ğayrıdan tiklenilmeli. Ve menim fikirimce, bu tek menim borcum degil, episi yaşlarnıñ borcudır. Biz ecdatlarımızğa teşekkürler, ürmet bildiremiz. Talaqada Qırım federal universitetiniñ ve Qara Töbe agrar kolleciniñ studentleri iştirak eteler. Aktsiya Ğalebe desantı adlı leyha çerçivisinde keçe. Yaşlar bütün Qırım Cumhuriyeti territoriyasında Ulu Vatan cenkiniñ abideleri olğan yerlerni temizleyler, tertipke ketireler. Bu sene mında Aşağı Camin köyünde Ğalebe desantı çerçivesinde yardım etmek teşebbüsi peyda oldı. Unikal tarih, oña balalar emek göñülligi çerçivesinde qoşulıp, cumhuriyetimizniñ ulu tarihı saqlanıluvına isse qoşa bileler. Umumiy işke episi istegenler qoşula bileler. İşler indi eki künden berli devam ete. Studentler bu rayon nemse-faşist basqıncılarından azat etilüvniñ 77 yıllığına er yerni temizlemege niyetleneler. Bu aktsiya memorial etrafındaki territoriya abadanlaşuvına doğurtıla. Mına Saq rayonımıznıñ territoriyasına yetip keldik. Memorial territoriyasını abadanlaştırılmağa qarar aldıq. Ve köresizmi, olar şimdi qıştan soñ bu kompleksni ğayrıdan tikleyler. Kelecek sefer talaqa aprelniñ 24 künü Saq rayonı Avel köyünde keçecek. İstegenler episi davetli. Memorial komplekslerniñ taqdirine lâyıqat qalmağanlar bu işlerde iştirak ete bileler. Liliya İslâmova, Vitaliy Golubev, Millet içün, Saq rayonı. İsmail Gasprinskiyniñ mirasını Qırım etnografiya müzeyinde muzakere ettiler. Tögerek masa maarifçi dünyağa kelgeniniñ 170 yıllığına bağışlandı. Qırımtatar kitaphanemizniñ hadimleri, İsmail Gasprinskiyniñ müzey evi ve Qırım etnografiya müzeyiniñ hadimleri esabatlar azırladılar. Bu İsmail Gasprinskiynen ayatınen, faaliyetinen bağlı bir tedbir. Onıñ yapqan işleri, ebette, bu çıqarğan Terciman gazeta, Terciman gazetası, onıñ katalogları aqqında, onen bağlı kataloglarnıñ aqqında ve bizim kitaphanede ya da başqa bir kitaphanelerde qayda olmasa, kitaplar aqqında söz yürütecek. İsmail Gasprinskiy türk tilinde neşir etilgen dünyada birinci Terciman gazetanıñ temelcisi ve muarriri. O, bütün türk-musulman alemini birleştirip oldı ve yañı devirniñ timsali oldı. Usuliy tedbir devamında biz zenaatdaşlarımıznen tedqiqatlar boyunca fikir paylaştıq, tedqiqatlar planını ve İsmail Gasprinskiy kibi ulu simanı muzakere ettik. Böyle hatıranı añmaq kerekmiz ve medeniy mirasnı saqlamaq ve kelecekte bu maarifçini ögrenmek içün planlar tizile. Bala meydanı, sportiv kompleks, klumbalar ve kezinti zonası. Ermeni Bazarda Titan zavodı yanındaki skverni abadanlaştıralar. Şeer saytında sevimli yerniñ rekonstruktsiyası içün yerli sakinlerniñ ekseriyeti rey berdi. Skverde endi eski plitkalarnı sökip başladılar, qurucılıq malzemeleri yetkizildi. Bu aqta Lilâ İslâmova tarif ete. Bozuq qaldırımlar, eski bala meydanı, qoru baqılmağan terekler, bu episi keçmişte qaldı. Titan adlı skver köz ögünde deñişe, yaqın vaqıtta o yañırtılacaq. Biz pek quvanamız, bayağı yahşı oldı, çünki şeerimiz büyük degil ve atta bizge kelgenler ayrette qalalar, ne qadar büyük global deñişmeler ola. Qaysı bir territoriyanı abadanlaştırayıq degen sual boyunca onlayn muzakereler olmadı. Ermeni Bazar şeeriniñ ekseriyeti Titan skverini seçtiler. Yaqın vaqıtta skverde ailenen raatlanmaq içün yer ve çeşit tedbirler keçirmek içün sana peyda olacaq. İşlerni qurucılar martnıñ birinci künü başlağan ediler. Bu ise obyektniñ eskizleri. Territoriyanı kenişletecekler, qaldırımlar deñiştirilecek ve alleyalar kene de olacaq. Yeşil zona yanında ise balalar içün oyun ve sportiv kompleks qurulacaq. Yarıqlanuv içün kabeller çekile, Wi-Fi noqtaları ve video közetüv kameraları yerleştirile, territoriyanıñ kimer qısımlarında ösümlikler saçılacaq. Titan skveriniñ tamiratına 40 million ruble ayırıldı. Rekonstruktsiya işleri Oñaytlı şeer müiti adlı federal leyha boyunca keçirile. Onıñ esas vazifesi, cemaat territoriyalar, parklar, yañı kenarları yañartıluvı ve onlayn rey berüv vastasınen Bütünrusiye konkursında eñ yahşı proyektlerini seçmektir. Siziñ baqıluvıñızğa beş cemaat territoriyası taqdim etilecek, olardan birisini seçmek kerek olacaq. Bu yer 2021 senesi abadanlaştırılacaq. Tek beraberlikte, tek siznen birlikte, biz şeerimizni dülber ve abadanlaştırılğan ete bilemiz. Soravnıñ er bir iştirakçisi bir territoriyanı seçe bile. Kelecek sefer onlayn rey berüv proyektiniñ saytında mayısnıñ 26, 30 künleri keçecek. Eñ çoq rey toplağan cemaat territoriyalarnı endi kelecek sene tamir etip başlaycaqlar. Ayşe Şulakova, Lilâ İslâmova, Maksim Golubev, Millet içün Ermeni Bazar. 100 biñ rublelik grantnı Seyitler rayon medeniyet evi eñ yahşı köylü medeniyet müessise olaraq qazandı. Maliyeviy destekni tek 15 teşkilât elde etti. Ğaliplerni konkurs vastasınen seçtiler. Paralarnı nege masraf etkenleri aqqında Sabina Diniyevanıñ levhasını seyir etiñiz. Fahriy yarlıqlar, diplomlar, sertifikatlar, horeograf Aleksandra Kudrâvtseva öz kollektivleriniñ mukâfatlarını köstere. O endi beş yıldan berli rayon merkezine Seyitler rayonınıñ medeniyet evinde çalışa. Onıñ reberliginde 60 bala icatnen oğraşa. Oyuncılar halqara konkurs ve festivallerde iştirak eteler. Er taraftan tırışamız, bu pek şeñ ve ruh bergen saa. Birinci nevbette bu balalarnı inkişaf ete. Olar bayağı açıq olalar, qonuşmağa seveler. Endi sanalaştıruv ve kiyimlerniñ, muzıkal çıqışlar ve oyun resimniñ yañıca tarafları açılacaq. Sana içün yañı donatma, 14 svetodiod projektor satın alındı. Olarnıñ esas üstünlikleri, iqtisadiyatlı olğanı, yengil ve çoqça dayanğanları. Eñ yahşı köylü medeniyet müessisesi olaraq rayon medeniyet klubı 100 biñ rublelik grant qazandı. Mına bunı doğurtmaq mümkün, ana anda töpege qaqacamız. Vokalcı Aleksandra Lapina yırnıñ repetitsiyasını başlay. Medeniyet evi grant paralarını elde etilüvine büyük isse qoşqanlardan biridir. Çünki medeniyet eviniñ hadimleri çeşit konkurslarda qazanğan fahriy yarlıqlar ve mukâfatlar içün ballar qoşula. Biz böyle imkân olğanı, yani grant elde etmek mümkünligi aqqında bilgenimiznen birden bizim sanamız aqqında tüşündik. Biz özümizni 100% köstermege tırışmaq kerekmiz. Men pek bahtlı insanım, menim mukâfatlarım sayesinde Seyitler rayon medeniyet evi bu grantnı qazanıp oldı. Seyitler rayonınıñ merkezleştirilgen klub sistemasınıñ struktur bölükleri evelleri de grant paralarını qazanğan ediler. Keçken sene Qaramiñ köy medeniyet evi ğalip çıqqan edi. Bu paralarğa men bilgenime köre, Jelâbovka köyüne apparatura satın alındı. Kostaçkovkağa 105 biñ rublege rus halq kostümler alındı. Mihaylovkağa mikrofon ve fotoapparat aldıq. Medeniyet adlı milliy leyha çerçivesindeki İcadiy insanlar adlı regional proyekt boyunca umumen alğanda Qırımda 15 medeniyet müessisesine böyle destek kösterildi. Sultaniye Stakayeva, Sabina Diniyeva, Dmitriy Nizovoy, Millet içün Seyitler rayonı. Musulmanlar muqaddes Ramazan ayını qarşılamağa azırlanalar. Qırım Müftiligi haber etkenine köre, bu sene ay taqvimi boyunca oraza ayı aprelniñ 13-inden başlana. Keçenleri dindaşlarımız evlerini cıyıştıralar, azbarlarını ve hocalığını tertipke ketireler, qavurılğan aşlar pişireler. Oraza tutmaqnıñ qaideleri aqqında bizim nevbetteki levhamız. Ramazan ayını qarşılamaq içün ev bekileri adet üzre yağda qavurılğan aşlar pişireler. Abkamirovlar qorantasında bugün qoqu çıqarmaq içün çiberek pişirile. Çay, qave, tatlılıqlar ve dostane müit. Qırımtatarlar musafirlerini böyle qarşılaylar. Ramazan ayı arfesinde çoqusı sofralarda çiberek ya da başqa qavurılğan aşlar ola. Böyle aşlar qomşularğa ve yaqınlarğa darqatıla. Evel-ecelden şay oraza tutmaq, oraza ayında, soñ qurban çalmaq, fıtır çıqarmaq, olar episi bizim musulmanlarnıñ adeti bolğan evel-ecellerden. Şeyde bita yaş nesilimizni de adetlerimizni kütmege ögrete, dinimizge sevgi aşlay. Eñ büyük torunı Sabina Velilâyeva bitasına musafirlikke ve yardım etmege keldi. O endi dörtünci kere oraza tutmağa azırlana. Elbet, ayrı bir duyğularnen Ramazan ayı başlanmasını bekleyim. Bizim bitamız bizge balalıqtan urf-adetlerimizni aşladı. Oraza tutmaq islâm dininiñ beş şartlarından biridir ve men musulman olaraq bunı borc dep sayam. Cümlemiz içün Ramazan ayı yılnıñ eñ müim ayı sayıla. Onı on bir aynıñ sultanı dep adlaylar. Bu dualar oqulğan, hayır işler yapılğan, eñ qıymetli şeyler aqqında fikir etilgen ve günahlar afu etilgen vaqıttır. Oraza 30 kün devam ete. Belli bir şartlar da bar. Aş-suvdan ğayrı, biz özümizni qaba ve pis sözlerden, yaramay areketlerden tutmaq kerekmiz. Ramazan ayında Allah rizası içün oraza tutmağa niyetlenmek kerek. Allah içün aştan, suvdan ve cinsiy munasebetten uzaq turıp, öz nefsimizni, öz egomuznı bir ay boyunca terbiyalamaq kerek. Böyle niyetlen tutulğan orazanıñ em sevabı çoq olur, Em Allahu Taalâ Peyğamberimizniñ vasıtasınen bizge aytqanı kibi, yapqan günahlar bağışlanır insanıñ, em de insanıñ vucudı, bedeni daa sağlıqlı olur bir ay boyunca böyle bir oraza tutıp keçse. Peyğamber Muhammed salallahu aleyhi ve sellem fitr sadaqa paralarını ayırmağa buyura. Bu faqır-fuqarelerge yardım olmaqtan ğayrı, Cemi musulmanlardan bir-birimizge yaqınlaştırğan bir adettir. Bir qoranta reisi qorantasında yaşağan bütün aile fertleri içün üç yüzer kümüş sadaqa töley. Demek ki, bir baba öz apayı içün ve dört evlâdı içün, altı kişi içün fıtır sadaqası bere. Qırım Müftiliginde haber ettiler ki, Ramazan ayı devamında camiler episi musulmanlar içün açıq olacaq. Teravih namazlar havfsızlıq mesafeleri riayet etilüvi ile keçecek. Qırımda epidemiologik vaziyet sebebinden cemaatımıznı toplağan ve camilerde keçirilgen iftarlar keçirilmeycek. Ali Akçurin, Sevilâ Memetova, Sultaniye Sitakayeva, Ervin Emiraliyev, Millet içün. Bugünki künden muqaddes Ramazan ayı devamında qırımtatar tilinde aqşamki haberler çıqışımız yedini 15 daqqa keçkende başlanacaq. Qaçırmañız! Bu noqtada mende epsi malümat, hayırlı aqşamlar!